Omogavana bw'ecounty ya Kisii omosike Paul Simba Arati nigo ase chingaki echio abagakoenekia amagenderero gochia ase chinsemo ao ime y'ecounty ya Kisii koreng'ana nechiira chiria abete bagakoriera abamenyi b'ecounty eyio chingaki arenge korigia oborai. Gokwana omobasorero ase egetii ki'Amanyamarambe ime ya South Mugirango, Omosike Arati chingaki echi boigo nigo akwanera siasa y'ecounty ya Kisii. Omoriki oito Daniel Ontiri otwareganeirie oroboti orwo. Ase enkwana yaye rituko ria rero ime ya South Mugirango chingaki chi'okobwatoka chibasari ase aborokigwa, Arati nigo aenekirie omokia oye kemagenderero nesegi y'ogokora omochando bw'okobora gwe chigasi ase ensemo y'abamenyi ba Kisii. Egeka egeke magega y'okobwata rikondo, Arati nigo arwe ogosemeria ase abatakano buna inse y'omoroberio bw'okorosia emegati. Inse y'ekaunti ya Kisii, abange babo mbache koegwa ribaga ritang'ani ri'okwenyorera eng'eria. Emegati eye twatebire abanto bacha korosia agwo ase ebekari, na abang'ina ababoraka korwa bogirango iga. Na kera econstituency, kera econstituency twarosirie ebekari eyemo eyemo. Nabwo abang'ina abwo nabwo tokoa egasi eyio. Igo ndengeretie omotienyi oyomo ebere okonyora yaisire koera, ekero yaisire koera, torore mbarabwo bakogenda ororo. Chingaki echi echio Arati nigo araria omochoko omoyia bw'ogokora emeremo ase obotumeki bw'ebiragita ebio biagorwa omotienyi o Eta. Oteba, Inse y'emetienyi ene ere bosio, para teiyo erasinye goeteka ase ekaunti ya Kisii. South Mugirango egocha kobwatana na Bomachoge, Bomachoge Church. Echi ne chigwodi kianda. Ewiki eyemo twakoranire chipara chionsi, ebiragita ebi bigocha ororo bikore chikilomita 20 kera ase ewodi. Efesi ya kabere tomanye gokora naende chi chikilomita 30 goika January etaraba. Igo Nyasae kawancha goika omotienyi onane, para teiyo etari goeteka gusii yaito. Tari ayio oka. Koreng'ana na Arati, ekaunti ya Kisii nechi koba ase omoroberio bw'okoagacherwa egetange ki'ereri ase amatuko are bosio. Obuya mono ateba borache kogokerwa nabamenyi ba Bogirango ya Maate kobwatekana nomoroberio bw'okoiywa kw'egware. Kaa ntonyekumbe ntoigwanaine, iga erele line eri mokumia. Tiga kwanza eraete egende maate aa, lazima tobori naende toborie egetange geike Kisii iga iga, nari nonya na egware korwa Bogirango iga iga eraike Nairobi. Igo abanto baminto mokumia. Ase ensemo ya siasa, omoskarati nigo agenderera komochia ensemo y'abarai korwa Kisii, abwo bakomora gekiara igoro y'oboteneneri bw'ecounty iga oboria aegwe chingaki goikerania amagenderero. Chibesa echi nechibesa chiaino, konyora chionsi pi echigosoa emebuko y'abanto. Nemekoro ende ekobori ng'a oo bono Twaimokire bono aye Moshe, ee, bono omaete chibesa echi chimbakoa korosia iga agwo, echibwenerete ng'a nintwe buna abagaaka twaikire emiaka themanini, toragere tokwere. Aye kwabeire omorai bw'abaibori baito, gwatoraire, naende otaete otorae mpaka bono naende orie chibesa chiaito. Miaka themanini yagoisanire. Genda nka, tumoka, tokoorokie ng'a egesaku lasima togekore koba moyo. Etaro ye rituko ria rero aiga Bogirango nigo yerania ogosemeria okonene ase abamenyi b'ecounty ya Kisii kemagenderero nogosemeria buna chiira echio nchichigoikeranigwa erio koreta obuya inse y'oboraai bwaye omosike Simba Arati. Nkoribwatire egetaseni kia Getembe korwa iga Nyamarambe ime ya South Mugirango ecounty ya Kisii. Eritere nengorokwa Daniel Ontiri.